Балезино ёросысь Юнда гуртысь «Азвесь крезь» ансамбль татын кырӟасьёсыз шоры учкытэк егит на, солы 3 ар гинэ. Но та дыр ӵоже калыкез паймытъяса вуизы ини крезьёсты быдэстэменызы но, дӥсенызы но. Удивлением дугдыто, юаллясько, кинъёс та таӵе шуса. Внимачкиськом, бесерманъёс шуиськом. Но та кышномуртъёс верало: ми анайёсмы, бабушъёсмы кадь ум на быгатӥське, дышетсконо на. Соослэн уго та крезьёстэк одӥг нуналзы но ӧз ортчы. Азбартӥ. Вордско, кырӟало, куло, кырӟало. Коллективез кылдытӥсь Надежда Сидорова. Солэн киулаз сюризы Юндаын ик 90-тӥ аръёсы гожтэм вашкала крезьёс. Табере со куараос аспӧртэм учебник интыын. Многоголосное пение, у каждой бабушки как будто вот что-то своё, но что-то в единое. Это непонятно нашему мозгу точно, как это можно было, возможно, петь. И говорю, наверное, никто так и не споёт уже, как они тогда пели. Это вот настоящий золотой фонд наш, мы бережём как зеницу ока. Крезьёс Юндалэн гинэ зарни шыкысэз ӧвӧл, Россилэн нематериальное наследие нимаськись электрон каталогаз но пыртэмын. Нош со вера, та вашкала кырӟан амалэз одно утёно, солэн азьпала улонэз но одно ик луыны кулэ. Лиана Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.